On wuuri on maaya e pooma. Ko onon woni lan tappude ɗoo ni ka boɓi. Ko honno moƴƴinana? He, ko ɓiɗɗo an on ni. Ko beebindejo hangala. Ko ɓe Allah accu sabu. Allah ta accu sabu. Allah accu sabu. Sali, ta Allah accu sabu. Ta Allah accu sabu. Okay. Ko honɗun waɗi? Ko mayde waɗi ɗoo, kaa ko honɗun waɗi? Enen mawɓe, hakkunde mon e Allah, on wuuri on maaya e pooma, ko onon woni lan tappude ɗoo ni ka boɓi. Ko honno moƴƴinana? Ko moƴƴina ko ni. Ko tappe, ko ñuuɗike ɗoo. Jiwoɗa laba. T'es attendrissante. T'es doginante. Si ɗa faalaa ko innetee ko mbuuɗi, ko min jokkata. Anndi ko no ɓe innatammi? Baka, fagga, jippina, panɗo, mawɗo leppi. Sukaaɓe noddirammi Zo, hara no foti ha? Mawɓe ɗon anndi ko mi faalaa. Allah iwee ka dambugal amen ɗoo. On faami? Min mo yettoɗo, min ko mi jombaaɗo. Moodi acciti ɗum, hey, je'ini. Jonna numéro ma on. Fii honɗun mi jonnanta on numéro am on? Jonna numéro ma on. Hey kan, sa jonni lan numéro, ɗum en heɓay ko tuusindiren ɗum moƴƴa. Okkitee lan fii Allah, aɗa wattanaade mi yemugol sugol lan. On faami? Min ko mi jombaaɗo. A jombaaɗo? On faami? Kee ɗum ko haaju an non jiwo. Ne, ko a jom haaju an non? Mawɓe. Ey, terto mawɓe, min ko mi sagata timmuɗo tis. Mawɓe, min on, min ko mi jombaaɗo tappude. Terto ɗon. Allah. Allah. Ko ɗum darni ma ɗo, ko ɗum woni ɗo ni? Ko honno yiɗaa ɗo, fuu sa yiyar ɗo. Lan nder, lan nder, rifleeji ɗi ɗo, ko ɗum moɓɓe ngal ɓe tappi lan ka. Yee, ta tooñan de. Ko la, ta tooñan, ta tooñan de, mi jaɓataa ɗum koy. Ani na kire be Allah. Kono mo ɗum wolande. O wari wolna ɗum ɓe moodi makko ko soorijo. Mi yalta ɗen tappa mo ko boɓi. Mo nde o ŋaccu. O, way min ko fleur woni ittude ɓaawo ɗa. Ene, onon hakkunde mon Allah e mo ɓo yedday. Ko mbiyani oran kon. Ene, hakkunde ma Allah. Acca tooñan, anndi a maaya surreɗa. O tooñan honɗum? Jente, jente moƴƴa. O tooñan honɗum? Min o tooñan. O tooñan baaba mi waɗa fus. Billahi mi tooñaali on. Mi haalani on min ko mi jombaaɗo. Toujours ɗon konti. Ye, min o inni nan o jombaaɗo, min ni mo awa ɗon non mo inene. Si goɗɗo jombaama, o jiwo jogito dewgal ngal muraadu mo. Ko ɗum min ni mo, min ni moodi ma taway ko kelɗuɗo. E kono mawɓe. A bonni na gaɓɓude. O hannde, naa ko sikkuɗon kon. Pompe koy. Muñol lan fii Allah mi jeeɗi. On pompata. Awa. Hono ɗo wayi hakkunde maa la jokkugol ɓeyngu goɗɗo? Ko ɗum waɗi? Neeguy. Ɗon ko babe mani? Kere annda ko babe nganni. Ko ɗum waɗi ɗo? Min annda ko babe mani yari. Kere annda ko ba, min si mi récupéré, si mi beebini ma, si mi bantike ma, moɗa e ɗenngal man. A sukoni min ko mi on. Min he, ko ɓiɗɗo an on ni. O beebinde jo hangala. Ko ɓe Allah accu sabu. Allah ta accu sabu. Allah accu sabu. Sali ta Allah accu sabu. Ta Allah accu sabu. Min ayo, sa fijiri o beebinde hangala. Mi yettike man ko ɓiɗɗo an on ni, reedu ni. Mi fijiri tun, ta Allah accu sabu. Mi fijiri tun. Ko ta nani ka mai, a nani wota Allah accu sabu ka. Ko ɗum mi wi. He. Ya, he, he, ya. Dari ɗo. Dari ɗo. Babe wi ɗo wota yedda on inni wota Allah accu sabu. Yo no peti. Ko ɓen certo ko waya. Peti ko ɓen ma ɓe jokki ka. Oui. Voilà, zéro. Ok, grand. Yalla, accu, hey. Ko sama kala ni woni. Ɓe inna yo Allah accu sabu, onon inna wota Allah accu sabu. Ko ɓay no mi yima. Ay ten tala mone. Awa jeejanam mo jooni, accira ni ƴandi. Mi tooñii mo, jeejanam mo ƴandi. Baaben, onon ko honɗun tuma sanjoton? Ko to mai, sey ɓe mai. Ndaare, oɗo ko petu nganni, mo respecti la moƴƴa non. Onon immo ɗon, jokkon taw ko ɓeyngu makko wonno jokkude kadi. Miijitee non hakkunde mon Allah. On waawi fottude e mon ka travaux to yana e mon ni tun fii bagagol on. Mi ara mi ronka mo helde nde wootere. Ɗum pellet. Ɗo non fus mi waata waɗde, parce que ko non boni. Ɓeti muño nan, si Allah. Ok, grand, mi nani, grand, mi nani ko wolla ko. Mi hakkili min kadi sabu ma quoi. Muño nan. Non, min miɗo muñi. Kono tawi ko ɓe woni baaba ma, a heɓaali baaba. Non, na an fuɗɗi wolde ɗum non quoi. Eyo. Onon ko mi yaari wo ko hersugol quoi. Billahi. Non, grand, grand, ɓe sanjay nani. Ɓe sanjay, wakkilo tun ɓe sanjay. Bébé mai. Hein? Bébé, ay golle maɓɓe de. Terto ɓe, terto ɓe. Mi hakkili ɓe sabu grand jang on. Mai. Kamɓe kam ɓe luttira en.